Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уыл хъӕлдзӕг рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Дыууӕ къуыри агӕпп кодта нӕ раздӕры фембӕлдӕй ӕмӕ та уын ногӕй нӕ райдзаст студийы салам дӕттӕм. Эфиры та зонадон телехъазт «Зӕгъӕй». Зӕрдиагӕй та нӕм саккаг кодтой, мадӕлон ӕвзагӕн аргъ чи кӕны, ахӕм адӕм. Ӕвзагзонынадимӕ сӕ ничи у баст, фӕлӕ йыл ӕнувыд сты, пайда дзы кӕнынц, тыхсынц ын йӕ фидӕныл. Мах дӕр уыцы адӕм агурӕм. Кӕд уе хсӕн бӕрӕг дарынц ахӕмтӕ, уӕд ма сын нӕ кой бакӕнут, кӕнӕ нӕм мыййаг кӕд уӕхӕдӕг кӕсут. Ма бавгъау кӕнут уӕхицӕн хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ райсыны рӕстӕг. Уӕдӕ ма ног цыдӕртӕ дӕр базондзыстут, кӕнӕ кӕй айрох кодтат, уый ӕрхъуыды кӕндзыстут. Нӕ телефоны номыр та уын ӕвдисӕм, сӕрӕндӕр ӕмӕ уӕндондӕр чи у, уый ма нӕм ӕрбадзурӕд. Ӕнӕмӕнг уӕ агурдзыстӕм. Ардӕм куы рбафтат, уӕд та иумӕ мадӕлон ӕвзаджы фӕлтӕрӕнтӕ равзардзыстӕм. Цыбырдзырдӕй, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ абоны ӕнхъӕлмӕкӕсджытӕ фӕйнӕрдӕм нӕ фӕлыгъдысты, уӕдмӕ нын райдайын афон у. Аивӕй та мӕм кӕсынц, цӕй цы зӕгъгӕ. Цомут уӕдӕ ӕмӕ цӕй цыйӕн дзуапп иумӕ раттӕм. Райдыдтам. Ӕмӕ уӕдӕ райдыдтам. Нӕ абоны уазджытӕ куыд загътон, афтӕмӕй цӕттӕ сты, нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр йӕ бынат бацахста, ӕмӕ чи сты, уый та уын ӕз зӕгъдзынӕн. Саккаг нӕм кодтой Бырнацты Диана, Диана гас нӕм цу. Бузныг. Йӕ ныхмӕ та абон ӕрлӕудзӕнис Дӕгуйты Давид. Давид, ды дӕр нӕм ӕгас цу. Бузныг. Тӕрхон уын чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бамбарын кӕнон. Уыцы хӕстӕ абон сты Куыдзойты Анжелӕ Евджид у филологон наукӕты кандидат, ӕвзаджы дӕсны ӕмӕ Давид Диана уӕхи куыд равдисат, йе уый аразгӕ уыдзӕни уӕртӕ уыцы гӕххӕттытӕй. Уым уын ӕвӕрдзӕнис бӕрӕггӕнӕнтӕ, нӕ тӕккӕ стырдӕр бӕрӕгбон зӕгъын нӕ, бӕрӕгбон дӕр нын куы рауайд, нӕ тӕккӕ стырдӕр бӕрӕггӕнӕн уыдзӕнис дыууӕ баллы, скъолайы дыууӕмӕ ницы бар дарынц, Махӕн у уый тӕккӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн, ӕмӕ архайут, цӕмӕй дыгай балтӕ исат. Уый уыдзӕни уӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕг. Анжела, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Кӕй зӕр уый хорзы хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ абоны уазджытӕм ницы фау ӕрхӕссӕн ис ӕмӕ райдайӕм. Нӕ лӕуды сӕр ницуал у. Емӕ хорз. Уӕ фыццаг хӕслӕвӕрд цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Хӕслӕвӕрд дӕр уыцы азтӕ у, фӕлӕ уӕддӕр. Цӕмӕй уӕ адӕм базоной Давид Диана, уый тыххӕй ныртӕккӕ хъуамӕ сымах радзурат уӕхи тыххӕй, кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, кӕм ахуыр кодтат, царды фӕндӕгтыл куыдтӕ цыдыстут. Гъе уый тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Давидӕй. Чызгӕн бар. Кӕс-ма, кӕс-ма, хӕлттӕ ппарӕм. Хорз, Давид, дӕуӕй райдыдтам. Ӕз райдайдзынӕн. Ӕз дӕн Дӕгуйты Сосланы фырт Давид, Куыдзаты хӕрӕфырт. Схъомыл дӕн ӕмӕ райгуырдтӕн Беслӕны хъӕуы, каст фӕдӕн Беслӕны фыццӕгӕм скъола, дарддӕр каст фӕдӕн Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон университет, юридикон факультет. Акуыстон иу гыццыл мӕ профессимӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ хсайдта уӕддӕр къамисынмӕ. Ӕмӕ фӕивтон мӕ професси, сахуыр кодтон къамисӕгыл, курстӕ фӕдӕн, мӕ архайын къамисӕгыл. Ага, ныр дӕр уыцы куыст кӕныс? Ныр дӕр уыцы куыст кӕнын. Уый зонын ӕз, фӕлӕ цӕмӕй адӕм дӕр зоной. Давид, зӕгъ-ма, ӕмӕ юридикон дӕсныйадыл дӕ зӕрдӕ афтӕ цӕмӕн сивтай? Ну, кӕддӕриддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди къамисын, фӕлӕ куыд вӕййы... Ӕмӕ кӕй уыдтаис дӕ алыварс, уыдоны къамтӕ истай? Ӕмӕ мӕ алыварс чи уыди, уыдон иуылдӕр кӕй фӕндыди юридикон факультет, иннӕтӕм гӕсгӕ ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Бацыбӕл дӕн, а? Бацыбӕл дӕн мӕ ацыдтӕн юридикон факультетмӕ, фӕлӕ уӕддӕр цард раивта ӕмӕ бацыдтӕн къамисӕгыл. Ага. Зӕгъ-ма, Давид, ӕмӕ мӕнӕ ма сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд дӕ зӕрдӕ ӕндӕр ницы дӕсныйадмӕ хсайдта? Мӕ зӕрдӕ хсайдта, фӕндыди мӕ кусын бульдозерыл. Уый дуне? Уый тынг рӕвдз мӕ сӕрӕй ахауди. Цӕмӕн? Ага. Хистӕртӕм гӕсгӕ ӕз дӕр мӕн дӕр фӕндыди дынджыр техникӕйыл бадын. Кӕс-ма. Ӕмӕ уый тыххӕй афтӕ. Анжела мӕ цӕстытыл ауади. Закъӕттӕ чи зоны, ахӕм бульдозерист къамтӕ исгӕ цӕуыны. Мӕ цы кӕн, афтӕ дӕр куы уыдаид. Давид, къамтӕ исыны куыст дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ фылдӕр та цавӕр къамтӕм дӕ зӕрдӕ хсайы? Ну, уарзын ӕрдзы нывтӕ. Ну, адӕмы къамтӕ дӕр исын, фӕлӕ фылдӕр ӕрдзы нывтӕ, нӕ горӕты нывтӕ, нӕ республикӕйы нывтӕ. Ам бирӕ рӕттӕй кӕцытӕ ис исӕн, хӕхтӕ. Мӕ уыдон куыст кӕнын. Хынцфарст та кӕнон. Ӕмӕ, зӕгъӕм, къамисӕг ныртӕккӕ къӕбӕрфаг кусы? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кусы. Ӕндӕр нӕ бал нӕ ныллӕууыдаис, нӕ? Ӕмӕ хорз. Бузныг, Давид, байхъуыстам дӕм цымыдисӕй. Диана, ды рад ӕрхӕццӕ дӕ, лӕкӕнай, уӕлӕкӕнай, уӕддӕр. Уӕддӕр дзурын хъӕуы. Уӕдӕ, хъусӕм дӕм. Бырнацтӕй дӕн хъӕбатыры чызг Мичурины хъӕуӕй. Ахуыр кодтон нӕ хъӕуы скъолайы, стӕй каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн хӕххон металлургон институтмӕ, экономикӕйы факультетмӕ. Уым дыккаг курсы куы ахуыр кодтон, уӕд та бацыдтӕн цыппӕрӕм хуыйджыты лицеймӕ. Мӕ уым дӕр сахуыр кодтон хуыйӕгыл. Лицей каст куы фӕдӕн, уӕд ма хӕххон металлургон институты фӕстаг курс ахуыр кодтон, куыстмӕ нӕ бацыдтӕн. Хӕххон металлургон институт каст куы фӕдӕн, уӕд нӕ горӕты цы чындзӕхсӕвы салонтӕй уырдӕм кусынмӕ бацыдтӕн, фӕлӕ уым дӕр бирӕ нӕ куыстон ӕмӕ куклатӕ кӕнын райдыдтон мӕхӕдӕг. 12 азы ныр куклаты куыст кӕнын. Стӕй ма зонын Диана ӕмӕ ма мыдадзын цырӕгъты куыст дӕр. Мыдадзын цырӕгъты куыст дӕр кӕнын, стӕй ӕлыгӕй кусын дӕр райдыдтон, полимерный чи хуыйны, ахӕм. Диссӕгтӕ. Хъусын ӕмӕ мӕхинымӕр мӕ дарддӕры фарст ӕрцӕттӕ кодтон, зӕгъын, цымӕ мӕ зӕрдӕ цавӕр дӕсныйадмӕ хсайдтаид, фӕлӕ сӕ уыйбӕрц фӕнымадта, мӕ уӕддӕр дӕ фӕрсын, Диана, исты ма дзы аззади ӕнӕсгӕрстӕй? Ис ма ортӕккӕ та Зӕрдӕмӕ цӕмӕдӕр ӕхсайы. Нӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ӕхсайы уӕдӕ. Подсвечникты кӕй фӕхон цырагъ дӕр, йодон гипсӕй кӕндзынӕн тӕккӕ. Ныр та мӕм ахӕм хъуыдыйы. Уый дӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ӕз мӕнӕ зӕгъын дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ма исты мӕ дӕ зӕрдӕ хсайдта? Гыццыл ма куы уыдтӕ, уӕд зӕгъӕм. На, федтай, на юридический факультеты дӕр ахуыр кодтон заочно. Ахӕм диплом дӕр мӕ. Фӕлӕ бульдозерыл сбадын? Машинӕйыл дӕр хорз цӕуын нӕ уый. Фӕлӕ бульдозерыл нӕ, бульдозерӕй фӕстӕмӕ цыфӕнды машинӕйыл дӕр. Кӕсыс, федтай, тынг сӕрӕн архайджытӕ нӕм ис абон. Бузныг уын, уӕ радзырд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ тӕрхонгӕнӕджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуӕд, нӕ? Фӕцыди, фӕцыди тӕрхонгӕнӕг бадымӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг хӕлӕг кӕны. Ацы дунейыл хӕлӕг кӕны, ӕрмӕстдӕр ома мӕнӕ сау зӕрдӕйӕ нӕ, фӕлӕ кӕд хӕлӕгӕн исты хорз миниуджытӕ ис, уӕд хорз хӕлӕгӕй сфӕлдыстад ӕмхиц чи у, уыцы адӕмы стӕй къухӕй исты чи арӕхсы феусы адӕммӕ. Адон сӕ дыууӕ дӕр диссаджы дӕснытӕ сты, сты ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фыссӕнгарзӕй. Райын дӕр ницӕмӕй. Ӕз дӕр рахӕсс-бахӕсс кӕнын мӕнӕ уыцы фыссӕг. Ӕмӕ схудӕгӕнӕн нӕ Юра. Уӕдӕ. Ахӕм адӕммӕ мах фӕйнӕ дыууӕ баллы хъуамӕ раттӕм. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фыццаг конкурс цы фӕстӕ уал ӕмдых стут, ӕмсӕр стут, ӕмӕ уал хӕрӕгсаст. Фӕлӕ ӕз уӕддӕр ацы ран тынг уарзын нӕ равдысты, уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, дзӕбӕх ныхӕстӕн кӕрон ӕрцыди ӕмӕ бавнӕлдтам абон аизӕр цӕм ӕрбамбырд стӕм, йе уымӕ. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ уӕртӕ нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕг хуымӕтӕджы йӕ гӕндзӕхтӕ нӕ цӕгъды. Хъуамӕ дзы спайда кӕнӕм. Дыккаг хӕслӕвӕрды кой кӕнын ӕмӕ уын дзурын, зонын кӕнын йӕ домӕнтӕ. Зӕгъут-ма, фразеологон дзырдбӕстытӕ хъуыды кӕнут скъолайы? Кӕс-ма, фӕтыхстысты нӕ архайджытӕ, фӕлӕ сын ӕй уӕддӕр сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Уыдон сты ӕвзаджы ахӕм фӕзындтӕ ӕмӕ сӕ ӕнӕивгӕйӕ пайда кӕнӕм. Сӕ хицӕнтӕ, куы сӕ ахицӕнтӕ кӕнӕм, уӕд сӕ нысаниуӕгӕй ницуал аззайдзӕни. Ӕрмӕстдӕр хъуамӕ уой кӕрӕдзиимӕ баст ӕмӕ афтӕмӕй ныхасы хъӕд кӕнынц хъӕздыгдӕр. Ага. Уӕд афтӕ. Ӕртӕккӕ мах ӕвдисдзыстӕм фӕйнӕгыл фразеологон дзырдбӕстытӕ. Сымах сӕ хъуамӕ хуымӕтӕг дзырдтӕй бамбарын кӕнат, цы нысан кӕнынц, уый. Ӕмӕ фыццаг хӕслӕвӕрды кӕд Давид райдыдта, Диана, уӕд уый цӕуыл дзурӕг у, уый зоныс? Дыккаг хӕслӕвӕрд дӕуӕй райдайдзыстӕм. Давид куыд сулӕфыди, айхъуыстон ӕй. Емӕ хорз уӕдӕ. Равдисут ма нын Дианӕйы фыццаг хӕслӕвӕрд. Мӕнӕ йӕ цӕсты фиутӕ йӕм тадысты. Ой, хуымӕтӕг ныхӕстӕй куыд ис бамбарын кӕнӕн? Цы нысан кӕны? Цы нысан кӕны? О. Уымӕ ёмӕ бӕллыд уыд та. Раст ӕй бамбӕрстай, хӕлӕг чидӕр кӕмӕдӕр хӕлӕг кӕны, зӕгъгӕ. О, иттӕг раст. Давид, ныр та ды. Йӕ сӕр бафснайдта. Бамбӕхсти? О, йӕхи бамбӕхста, кӕс-ма. Диана, кӕс-ма. Дӕ гуырӕй райгӕ у. Зӕгъӕм, Йӕхицӕй буц у, ви куыд? Нӕ. Зӕгъӕм, чидӕр кӕмӕдӕр дзуры ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ Хёсы ӕмӕ Ёсы хъуыддаг куы нӕ бакӕнай, уӕд дӕ гуырӕй райгӕ у. Додой дӕ къона. Додой дӕ къона ӕмӕ додой дӕ къона та цы у? Сӕр мын дӕ сӕр кӕны. Сӕр мын дӕ сӕр кӕны. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ дӕ сӕр дын асӕтдзынӕн. Ӕртхъирӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ацахстаин йӕ цы хуыйны цы, йӕ нысан. Давид, дӕ хорзӕхӕй, йӕ тъӕнгтӕ йын ацагъта. Фӕхъулон кодта. Уыцы ныхас ын йӕ тъӕнгтӕ ацагъта. Амӕстеми. Цы кодта? Амӕстеми. Канд мӕсты дӕр нӕ, фӕлӕ цавӕр мӕсты? Карз мӕсты. Карз мӕсты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕм йӕ зӕрдӕйыл куы фӕхуды ӕмӕ йӕм куы фӕхъыг вӕййы, уӕддӕр. Чидӕр кӕмӕндӕр йӕ ныхас мын мӕ тъӕнгтӕ цагъта, зӕгъгӕ, ома мын ӕхсызгон мын нӕ уыди йӕ ныхас. О, дарддӕр Дианӕйы дзырдта мӕнӕ хъиутӕ хӕргӕйӕ цӕрын. Йӕ мӕгуыр бон зоны уымӕ. О, ӕмӕ мӕгуырӕй цӕрын, гӕвзыкк уӕвын амоны хиуй. Хъиутӕ хӕргӕйӕ цӕрын, зӕгъгӕ. Ёс ныхас фыццаг хатт хъусын, нӕ зыдтон. Федтай, ардӕм, Диана, ӕз дын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Ардӕм чи рбацӕуы, уый ардыгӕй ацӕуы ӕмӕ дзырдуат рафӕлдах, рафӕлдах райдай. Ха-ха, кӕс-ма, ацы дзырд базыдтон, зӕгъгӕ, ме хъуамӕ фенон, цы амоны, уый. Давиды ныхӕстӕ равдисут. Мӕнӕ хурыл дӕр къамтӕ агуры. Гыццыл цӕмӕдӕрты дӕр йӕ йӕ цӕст дары. Фаутӕ О, федтай? Федтай? Базыдта. Адон дӕр та афтӕ кӕнынц, нӕ кӕрӕдзи хӕслӕвӕрдты. О, ӕнцондӕр вӕййы. Ӕнцондӕр ныхӕстӕ раттыс. Фӕлӕу, фӕлӕу, ага. Ныртӕккӕ та мын зӕгъдзӕн хъиутӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ мӕнӕн барӕй дарыс, зӕгъгӕ. Диана, дӕ хорзӕхӕй. Уд гӕркъайы хуынчъы ласӕгау. Барӕй кӕныс. Гӕркъа уый та мӕнӕ хос, цӕмӕй ӕрбанхъивынц ахӕм фӕрӕз. Бамбӕрстон та. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый цы амоны? Куы фӕзӕгъынц, мӕнӕн йӕ уд гӕркъайы хуынчъы аласта. Йӕ уд фелвӕста, уый дӕр фразеологон дзырдбаст у. Фӕлӕ хуымӕтӕг ныхӕстӕй. Куыд зӕгъон, хуымӕтӕг. Кӕйдӕр куыст тыхсын кӕнынц ме куы сфӕлмӕцын кӕнынц, уый амоны. Уый бамбӕрстон, цы амоны, уый бамбӕрстон, фӕлӕ ӕндӕр хуызон куыд зӕгъон, уый нӕ зонын. Кӕс-ма, Балтайы хъӕу, мадам ӕй бамбӕрстон. Хорз, хорз, афтӕ фӕуӕд. Уымӕй нӕ зонын, цӕрдӕр куыд ӕй зӕгъон, уый. Искӕй стыхсын кӕнын тынг. Ер мын ам кнопка куы уаид. Ага, уӕд иуӕй алхъивис, мӕ уый фӕстӕ хъуыды кӕнис, цымӕ цы зӕгъинаг уыдтӕн, уый цин Ага. Хорз, цӕуӕм дарддӕр, Давид. Дӕ дзырдбаст. Тыппыртӕ суадзын. Чидӕр йӕ маст куы суадзы. Куыд ӕгъдауӕй? Зӕгъӕм, бацыд йӕхиуыл дуар сыхгӕдта ӕмӕ тыппыртӕ суагъта, уый цы амоны? Фӕкуыдта дзӕбӕх. Фӕкуыдта, раст. Фӕкуыдта, фӕхъӕстытӕ кӕнынмӕ афтӕ дарддӕр. Фсӕрмы кӕнын Дианӕйы. Цытӕ ӕрхауди уӕртӕ-ма бакӕс. Куыйты хӕринагмӕ ӕртӕрын. Уый дӕр мӕнӕ фӕлӕу, фӕлӕу, ӕз дӕ куыйты хӕринагмӕ ӕртӕрдзынӕн, зӕгъгӕ, уый цы амоны? Бартхъирӕн ӕм кодта. Ӕртхъирӕн о, фӕлӕ уыцы ӕртхъирӕны хатдзӕг хъуамӕ цы уа? Ӕз дын фенын кӕндзынӕн. Фенын кӕндзынӕн дӕр, о. Цы фенын кӕндзынӕн? Цы, цы, цавӕр уавӕрӕй хъуамӕ баййафай, фенай, цӕмӕй ӕвзӕр, ӕвзӕр, мӕгуыр. Мӕгуыр о, хорз. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн дзырдтӕ мӕнӕ цардӕй къӕртты ппарын. Мӕ ныхас хъӕдмӕ гӕсгӕ дӕр бӕрӕг уыди. Ма уымӕн та циу уый уӕртӕ цардӕй? Цардӕй, куыд ӕй зӕгъон, Ам хуртӕ не хсӕдӕм, Давид, федтай? Бамбӕрстон ӕй. Йӕ цард йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. О, о, федтай? Хъал уӕвынц. Йӕ цардӕй хъал чи вӕййы. Хъал цард чи кӕны, уый. О, уымӕй фӕзӕгъынц афтӕ, уый ортӕй цардӕй къӕртт ӕппары, зӕгъгӕ. Хорз ахицӕн и дыккаг хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ. Уыдонӕй аназын уӕ бон у, цалынмӕ ныртӕ тӕрхонгӕнӕг. Цалынмӕ тӕрхонгӕнӕг. кӕнон уӕдмӕ, нӕ? Хатдзӕгтӕ кӕна уӕдмӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цӕттӕ сты, нӕ? Уыдон цӕттӕ сты, фӕлӕ уал сӕйраг хӕцӕг, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, Юра. О, цӕмӕй сӕ арӕхдӕр хъусой адӕм ӕмӕ сӕ арӕхдӕр пайда кӕной, уый тыххӕй. Бакӕндзыстӕм? Уымӕн ӕмӕ, о, бакӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕ афтӕ кастис, ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ иууылдӕр базондзысты, ӕнцонтӕй базондзысты ӕмӕ куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй дзы кӕмдӕр цӕуылдӕр сӕ къах скъуырдтой. Диана, ахуыргӕнӕг кӕмфӕнды куы сбадын кӕнай, уӕддӕр ахуыргӕнӕг вӕййы. Мӕнӕ дӕ фыццаг дзырдбаст уыди хъуыдиады йӕ цӕсты фиутӕ тагъдысты, зӕгъгӕ, мӕ загътай, цӕмӕдӕр тырны, нӕ? Нӕ тырны, уый уый та ӕндӕр хуызы зӕгъӕн йӕ былыцъӕрттӕ йӕм хӕры, зӕгъгӕ, фӕлӕ цӕсты фиутӕ тайынц, уый та хӕлӕгӕй хӕлӕг кӕны, тырнгем нӕ кӕны, фӕлӕ йын зын у хӕлӕг кӕны. Уыдтӕн уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ дӕ тыхтӕ дзӕбӕх ӕрбамбырд кӕны ӕмӕ иннӕ хӕслӕвӕрдмӕ фӕрӕвдздӕр кӕн дӕхи. Мӕнӕ адонимӕ та йӕ галтӕ хуыздӕр схӕцыдысты нырма уал Давидӕн, се ппӕт нӕ базыдта. Уый дӕр уымӕ гӕсгӕ уал Давидӕн иу балы мӕрдӕг, Тианӕ та иу. Балырдӕгӕй, балырдӕг фӕкъаддӕр ын кодтам. Афтӕмӕй нырма уал иунӕг иумӕйаг хыгъд у ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг сты Давиды балтӕ, ӕртӕ та Дианӕй. Ага. Бузныг. Афтӕмӕй уал фыццаг хӕслӕвӕрдӕн йӕ хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг сты. Дыккаг хӕслӕвӕрдӕн цавӕртӕ уыдзысты дарддӕры хатдзӕгтӕ, уый та сбӕрӕг кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, уымӕн ӕмӕ бахӕццӕ стӕм ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Иудзырдӕй, нӕ нӕ ферох и, Давид, ды къамисӕг кӕй дӕ, Дианӕ, ды та мыдадзын цырӕгътӕм цыдӕр бар кӕй дарыс, уый мӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ уын ӕрцӕттӕ кодтам къамисыны ӕмӕ мыдадзын цырӕгътимӕ баст хъуыдыйӕдтӕ уырыссагау, цӕмӕй сӕ зӕгъат иронау, ӕмӕ ма афтӕ ӕнцон куы аид, фӕлӕ ма бавдӕлдыстӕм ӕмӕ ма дзы нымӕцонтӕ дӕр бавӕрдтам. Ды барӕй фӕкӕн сӕфтытӕ. Мӕ конд ахӕм уыдиан. Ӕмӕ зӕгъын, цымӕ хӕдонимӕ та куыд стох кӕндзысты, уый мах хъуамӕ ӕртӕккӕ фенӕм. Ӕмӕ Давид дӕуӕй райдайдзысты? Райдайӕм. Ага. Емӕ хорз, равдисут ма нын уӕдӕ Давиды хъуыдиӕдтӕ. Мӕнӕ йӕ бакӕс уал ӕй, бамбар ӕй ӕмӕ йын йӕ мидис иронау зӕгъ. Дзырдӕй-дзырдмӕ тӕлмац куыннӕ уа, афтӕ. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр къам систой иу мин 1990 азы. Уыди дзы ист цӕугӕдон Рейн. 2011 азы уыцы къам уыди уӕйгонд. Кӕнӕ ауӕй кодтой? Ауӕй кодтой аукционы. Цасӕй? 4 300 000 доллары. Ӕз мӕхи куы рцӕттӕ кодтон, зӕгъын, ныртӕккӕ уыцы нымӕцонтыл иу сахатырдӕг фесафдзыстӕм, зӕгъгӕ, нӕ абоны куысты, фӕлӕ Ерха. Сахуыр кодтам. Кӕсыс, Анжела, адӕмы нымайын сахуыр кодтам. Уды, уды. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ у. Мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзуры мӕ Давид уыцы хъуыддагӕй нӕ тыхсти, фӕлӕ уӕддӕр нӕхицӕй дӕр куыннӕ раппӕлӕм. Диана, цӕттӕ дӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Уымӕ хорз, уӕдӕ мӕнӕ дӕ дӕнцӕг. Мӕнӕ и. 2018 азы Европӕйы мыдадзы мыдадзӕй конд цырӕгътӕ. Мыдадзӕй конд цырӕгътӕ. Дзырдтӕ ма тӕлмац кӕ, Диана, йӕ хъуыды. Ӕдӕппӕтӕй рауагътой зӕгъӕн ис? Ӕдӕппӕтӕй рауагътой иу миллиард. Аст, ой, ӕхсӕз миллионы. Нӕ, ӕхсӕз не сты, фылдӕр сты. Бирӕ фылдӕр сты. Давид цин кӕны. Мӕн къаддӕр нымӕцонтӕ уыдысты. Мӕ дарддӕр кӕмӕ цы кӕс, уый цӕмӕй зоныс? Так. Ӕхсай? 638. Цытӕ? Миллиардтӕ ви миллионтӕ? Миллиардтӕ ӕртӕ разӕй баззадысты. Иу. О, о, миллиардтӕ сты. Ой, бӕрцы зонгӕ дӕр никуы фӕкодтон. Уый хцайы нымайгӕ, нӕ? Уыйбӕрц мыдадзын цырӕгътӕ рауагътой Европӕйы. Дарддӕр. Уый 11% фылдӕр у, зӕгъӕм, дыууын ӕртындӕсӕм азимӕ. Абаргӕйӕ. Дыууын 2013 2013-ӕм раст. Хорз. Давид, фӕстӕмӕ та къамтӕ исынмӕ раздӕхтыстӕм, дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ Ӕппӕты зӕронддӕр ӕмӕ ӕппӕты зынаргъдӕр ацы дунейы къамисӕн ауӕй кодтой аукционы Венӕйы 2007 азы. Уый йӕ фӕстаг аргъ нӕ уыд. Нӕ уыд? Йӕ фӕстаг аргъ Йӕ кӕронбӕттӕн аргъ уыд Цас? 800 мины доллары. Йӕ райдайӕн аргъ та уыд 100 мин евройы. Кӕнӕ та 100 000 евройы ӕнӕ иуӕй. Ага. Ӕз ма гыццыл ӕндӕрхуызон дӕр загътаин, зӕгъгӕ, уӕй кӕнын та райдыдтой уойбӕрц ӕмӕ уойбӕрцӕй. Ага. Фӕстӕмӕ та уӕдӕ раздӕхтыстӕм мыдадзын цырӕгътӕм, равдисут ма мӕнӕ йӕ. Кӕсыс, о, дам, цӕттӕ у. Уый профессионал. Ма иронау дзӕбӕх куы зӕгъин. Ӕмӕ? Мыдадзы цырӕгътӕ кӕнынц кӕрдӕгӕй дӕр ӕмӕ мыдадзӕй дӕр. Уый уӕд хицӕнтӕ уаиккой. Адон кӕрдӕгӕй конд, уыдон та мыдадзӕй. Кӕрдӕгимӕ дӕр. О, афтӕ куыддӕр ӕй хъӕуы баздухын. Ага. Кӕрдӕджы цырӕгътӕ сты уыдон та ӕцӕгӕн. Уыдон тынг фӕсудзынц. Неужто зӕгъынц? Ага. Судзы цы кӕрдӕг йӕхӕдӕг. Ага. Йӕ арт вӕййы 10 сантиметры. О. Ӕнӕрлӕугӕ ахӕм цырагъ, ахӕм цырагъӕн йӕ бон у судзын 6-7 сахаты. 6-7 сахаты. Уый 10 сантиметры чи у, уымӕн ма йӕ ас дӕр зонын хъӕуы, ма дӕс уӕлӕрдӕм у, фӕлӕ фӕтӕн та цӕйбӕрц у. Ӕртыккӕ ӕфхӕрдзӕни. 6-7 сахаты нӕ судзы, къаддӕр фондз сахатмӕ хӕссӕг. Цыппар, фондз, йӕ мыдадзмӕ гӕсгӕ дӕр ма стӕй дзы кӕрдӕг фылдӕр куы ныккӕнай, уӕд уымӕй тагъддӕр асудздзӕни. Диссаджы лекци дӕр ма бакастыстӕм, нӕ? Мах дӕр дзырдтӕ базыдтам. О, мах дӕр нӕхӕдӕг цыдӕртӕ базыдтам, ӕмӕ адӕмӕй цы домӕм, уый нӕ? Фӕлӕуу, фӕлӕуу, Диана, ӕмӕ 6-7 сахаты чи хъуамӕ судза, уый та цавӕр хъуамӕ уа? Уӕд хъуамӕ уа бӕрзонддӕр. 10 сантиметры нӕ, фӕлӕ... Диана, 10 сантиметры йӕ бӕрзонд нӕу, уый ӕрмӕстдӕр йӕ арт. Йӕ зынг. Йӕхӕдӕг та цӕй бӕрзондон у, Хуыцауы зонӕг. Цас фылдӕр дзы кӕрдӕг, мӕн афтӕ тынг бӕрзонд вӕййы, арты хуызӕн вӕййы. Цас фылдӕр кӕрдӕг дзы уа, уыйас ноджы фылдӕр фӕсудзы. Ногбон артмӕ иу ахӕм цырагъ балхӕны дуармӕ рахӕссын мӕ судздзӕни. Мӕ судзӕт, нӕ? О, мӕ судзӕт. Стӕй нӕ зӕгъын цырагъӕн йӕхицӕн дӕр йӕ ас цӕйбӕрц у, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ фылдӕр йӕ арты ас кӕрдӕгӕй ыд кӕны. Цас фылдӕр кӕрдӕг, уыйас о кӕрдӕгӕй аразгӕ. Кӕс-ма, диссӕгтӕ. Зондзыстӕм ӕй. Иннӕ хатт ма куы цӕттӕ кӕнӕм ахӕм дӕр никуы цыдӕртӕ. фӕкодтон ахӕм цырӕгътӕ ӕмӕ кӕм Ӕз дӕр никуы федтон, раст зӕгъгӕ. Ӕз уын балӕвар кӕндзынӕн. Ӕнӕуый сӕ уый кӕныс искуы? О, о. Никуы федтон цӕгӕй дӕр. Ома нӕ республикӕйы се ппӕт ахуыр не сты ахӕм хабӕрттыл ӕрмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Ага. Бузныг. Уӕдӕ ӕз ницы зонын, лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Банхас кодтам. Кӕрдӕджы цырӕгътӕм. Фӕлӕ Давиды ферох Давиды ферох Сыстадам нӕ къамтӕ систынӕн. Иуӕй ма фӕмӕгуырдзыстӕм. Хорз, бузныг. Фӕлӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм, уымӕн ӕмӕ ма дзы аззади. Давид, дӕ хорзӕхӕй мӕн амӕн та цы зӕгъдзынӕ? Равдисут мӕнӕ йӕ. Францийы минӕвар уыди, кӕмӕй зӕгъынц, уый. Ӕмӕ дын ӕй афтӕ цӕмӕ бахахх кодтон, уый дын ныртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. 1838 азы Луи Дагер скодта къам, кӕцыйы фыццаг. Фыццаг хатт уыд Фыццаг хатт систа адӕймаджы Фыццаг хатт систа адӕймаджы къам. Иттӕг раст. 1839 азы город Город? Азы Роберт Корнелиус систа фыццаг къам йӕхӕдӕг йӕхи. Термин. Термин афтӕ у. Термин къамисӕг фӕзынди 1839 азы. Уый дӕр фӕзынди дӕр ма дзы афтауын уыди, уымӕн мӕ уыртӕ разӕй кӕй кой кодтам, уый дӕр. Фӕлӕ Давид цӕмӕ загътон, алы фыццаг кӕй кой ракодтам, уый Францийы минӕвар уыди, зӕгъгӕ. Иу хатт ма йӕ бакӕс, цы хуынди? Луи Дагер. А, уый тыххӕй дын загътон, зӕгъын, францусаг ӕвзаджы сӕ мыггӕгтӕ дӕр уӕвгӕ дӕр сӕ дзырдты алы ран дӕр цавд хауы кӕронбӕттӕн уӕнгыл, фӕстаг уӕнгыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ у Дагер. О, афтӕ у. Бамбӕрстон. Уый аиппы хуызӕн нӕ. Дарддӕр. Ӕмӕ мӕнӕ Дианӕйы кӕронбӕттӕн дӕнцӕг, уӕ хорзӕхӕй, ӕркӕсӕм Дианы ды дӕр. Цӕмӕн сыл афтӕ нувыд стут, цӕмӕ? Ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кодтой, нӕлгоймӕгтӕ ӕрмӕстдӕр 4% кӕй ӕлхӕнынц мыдадзон мыдадзӕкон цырӕгътӕ. Уымӕ гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ Кӕс-ма, Диана, ӕз ӕй гыццыл ӕндӕр хуызы зӕгъин. Мыдадзын цырӕгътӕй кӕй уӕй кӕнынц, уӕвгӕ дӕр дунейы, уыдонӕн сӕ 4% ӕлхӕнынц. Иннӕ бамбӕрсут. Сӕ 4% ӕлхӕнынц нӕлгоймӕгтӕ, уымӕ гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ та 96%. Мыдадзын цырӕгъты дуне бацахстой, Давид. Годы. Ма афтӕ уайы. Дарддӕр? Так. Фӕлӕ, Фӕлӕ фараст, дӕс адӕймагӕй фараст зӕгъынц, ома мыдадзон цырӕгътӕ уӕд райдзастдӕр кӕнынц. Афтӕ дӕр фӕуӕд. Ӕмӕ ӕхсызгондӕр уавӕр сывзӕры цавӕрдӕр ахӕм аура кӕй хонынц, уый нӕ. Уый тыххӕй ма микробтӕ дӕр маргӕ кӕны. Мӕнӕ ӕнӕуый бындзыты мыдадз чи у, ахуырст чи нӕ у, краскӕ теттӕ кӕм нӕй, уыцы хуымӕтӕг мыдадз микробтӕ дӕр маргӕ кӕны. Мӕ уый тыххӕй. Суддзыстӕм нӕ суддзыстӕм, верно? Давид, раст зӕгъ, искуы балхӕдтай мыдадзын цырагъ? Никуы. Кӕс ма хъуыды дӕр ӕй нӕ кӕны. Стӕй махмӕ фылдӕр мӕнӕ парафин кӕй хонынц, ахӕм цырӕгътӕ. Мыдадз та йӕхӕдӕг зынаргъдӕр уымӕн уымӕ гӕсгӕ се ппӕт бон дӕр ӕй нӕу балхӕнын. Цӕй Диана бафиддзыстӕм нӕ лӕвӕрттӕн, кӕд уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Нӕ, ер куы вӕййын равдыстыты мӕ куы фӕфӕрсынц, аргъ афтӕ цӕмӕ у, науӕд ай уымӕй цӕмӕй хуыздӕр у. Парафин уый нефть у, ай та бындзытӕ кӕй кӕнынц, уый ай сыгъдӕг продукт у уымӕ гӕсгӕ. Ӕрдзон. Ӕрдзон. Ӕмӕ равдыстыты дӕр вӕййы зӕгъыс? Арох. Уыцы кӕцы ран вӕййы? Мӕнӕ хӕрзрӕджы нудӕсӕм мартъийы уыдис равдыст ӕмӕ уым дӕр мӕ цырӕгътӕ уыдысты. Ага. Исты рамбылдтой ӕви афтӕ дӕхицӕй ӕппӕлынмӕ Диана раст? На, бынтон мӕхицӕй ӕппӕлын. На, ӕртӕ азы сӕ кӕнынмӕ сӕ уже бирӕтӕ базыдтой. Фӕлдон хӕссын бауырныдта. На, мӕхи ӕппӕлынмӕ. Бынӕттӕ дзы нӕ уыди. Ома мӕ нӕ равдыст, цӕмӕй сӕ адӕм феной, фылдӕр адӕм сӕ базоной. Диана, ӕз дӕ уӕддӕр нӕ ныууадздзынӕн программӕйы кӕронмӕ дӕр лӕвӕртты кой кӕм скодтай, уый дын дӕ зӕрдыл Ныхас дӕр дзы нӕй, ныхас дӕр. Хорз, бузныг. Уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ уӕддӕр Ӕртыккаг хӕслӕвӕрд кӕронмӕ ахицӕн ӕмӕ Ӕз цӕттӕ дӕн, ӕз цӕттӕ дӕн. Дӕу зон, Юра, фӕлӕ ӕз мӕнӕ бирӕ цыдӕртӕ базыдтон. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг хъусыныл фӕдӕн. Заманай хабӕрттӕ базыдтон ӕмӕ ӕнӕгуырысхойӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр радтон фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Тӕккӕ бӕрзонддӕр. Стӕй тӕлмац дӕр хорз ракодтой, зӕгъгӕ дӕр хорз кодтой. Ныхас дӕр уымӕй. Давид иу ран дӕр нӕ фӕкъуыхцы и. Афтӕмӕй иумӕйаг хыгъд фондз баллы ӕмӕ ӕрдӕг сты Давиды, фондз та Дианӕйы. Ага. Нырма уал Давид цӕуы гыццыл раздӕр. О, Диана. Иу къахдзӕф раздӕр. фадат иу къахдзӕф акӕнынӕн. О. Уыцы къахдзӕфтӕ мах фендзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, уымӕн мӕ нӕ хъӕуы иу-дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ нӕ куыст фӕуромын, цӕмӕй адӕм бакӕсой рекламӕмӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ мӕнӕ ацы райдзаст студимӕ раздӕхдзыстӕм. Куыд загътон, афтӕ дыууӕртӕ минуты фесты ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ. Абон нӕ уазджытӕ сты Бырнацты Диана, Дӕгуты Давид ӕмӕ сын тӕрхон кӕны Куыдзойты Анжела. Уӕдӕ ӕз дӕр кӕд мӕ ном нӕма ферох кӕнин. Хорз, дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ бахӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ ӕмӕ та уӕ курын нӕ зынаргъ архайджытӕ, цӕмӕй та нын нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгмӕ уе ргом аздахат. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ та уын дзы райдайдзыстӕм дзырдтӕ вдисын, фӕлӕ Уыцы дзырдты иу, куыд фӕзӕгъынц, уӕлдай уыдзӕн. Цавӕрдӕр миниуджытӕм, цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕм гӕсгӕ уыдзӕни, уым хъуамӕ, уым чи хъуамӕ ма уа ахӕм дзырд, иннӕтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ уыцы иртӕстытӕ кӕнын райдайа Дианӕ. Дианӕ, цӕттӕ дӕ? О, Гайддӕр ма. Равдисут ма нын Дианӕйы дзырдты къорд. Мӕнӕ талынг, дурджын, фӕтӕн, боныгон, фӕлмӕн, риссаг, тасаг. Дӕумӕ гӕсгӕ, Йосы дзырдты уӕлдай кӕцы у? Стӕй цӕмӕ? Гыццыл дын дӕ хӕс фӕрогдӕр кӕндзынӕн. Фӕрстытӕ ма сӕм авӕр. Цавӕр талынг, О. цавӕр дурджын, О. цавӕр фӕтӕн, О. цавӕр боныгон, Цавӕр? фӕлмӕн, цавӕр риссаг. Фӕлӕу, фӕлӕу, фӕлӕу. Фӕлбау раст кӕны. Ага. Иннӕтӕ дӕр бӕрӕг Хорз, хорз, хорз. Цавӕр фӕлмӕн, цавӕр риссаг, цавӕр тасаг. Боныгон уӕд. Боныгонмӕ цавӕр фарст хъӕуы? Боныгон дам нӕ фӕзыны, фӕлӕ ӕхсӕвыгон фӕзыны. Мӕй. Кӕд? Кӕны стъалы. Кӕнӕ кӕд, цафон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ цавӕр? Нӕ. Хорз, дарддӕр. Давид, дӕ дзырдтӕ. Ам, фалдӕр, райсом, хохы, хъӕуы, горӕты, быдыры. Хъӕуы йыл цавд барӕй сӕвӕрдтон, афтӕ хъӕуы нӕу. Хъӕуы. Фалдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ фалдӕр. Цӕмӕн? Дӕумӕ гӕсгӕ, о, фӕлӕ фӕлӕ раст та куыд уыдзӕн? Тыххӕй ма уыцы ныхӕстӕм ис раттӕн фарста кӕм? Се ппӕтмӕ дӕр? На, ам, райсом. Кӕм райсом? Ам. Ерӕй загътай. Нӕ дын загътон, Давид, хуртӕ не хсӕдӕм. Загъта йӕ, загъта. Райсом. Райсом, раст. Уымӕн мӕ райсом у афоны, афон бӕрӕггӕнӕг дзырд. Диана, фӕныфсджындӕр дӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ дын мӕнӕ ног къорд. Фӕрв, тӕрс, наз, хӕрис, заз, сусхъӕд, нас. Фӕрв цы у, уый нӕ зонын. Бӕлас. Ортӕ иннӕтӕ цы сты, уый дӕр уый. Бӕлас. Альха уырыссагау. Ага. Наз уӕд. Наз дӕр сын бавӕййы. Ног аз наз. Заз. Уый дӕр. На, ома ног аз заз бӕлас нывӕй гӕсгӕ зӕгъын наз уӕд наз ма. Ӕви кӕд бӕлӕстӕ сты, уӕд нас. Цы? Кӕд уыдон бӕлӕстӕ сты, уӕд нас аппарӕм. О, уӕдӕ нас, нас, иттӕг раст. Ага. Ӕрдзуарзыс зӕгъыс исын, нӕ, Давид? Уӕдӕ дын мӕнӕ ӕрдзӕй ист дзырдтӕ. Сӕгуыт, гӕды, гал, дзӕбидыр, бӕх, сычъи ӕмӕ хӕрӕг. Уӕлдай дзы кӕцы у? Се ддаг бакастмӕ сын хъуамӕ бакӕса къамисӕг, ӕмӕ сӕм лыстӕг афтӕ куы ркӕсай сӕ уӕнгты скондмӕ. Цӕй, сӕ уӕнгты скондмӕ сын цы кӕсыс? Уыдонӕй уӕлдай у гӕды. Цӕмӕ? Йӕ кондмӕ гӕсгӕ. Ага, уым дӕр хуызон, фӕлӕ цӕмӕ? Уый тыххӕй ма иннӕ ныхӕстӕ Давид, афтӕ ма сыл дӕ цӕст уӕле дӕлӕмӕ Иу хуызы сты, иу иуылдӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, зӕххыл цӕмӕй цӕуынц, уый дӕ цӕстытыл ауайӕд. Сӕфджытӕй се. Сӕфджытӕй цӕуынц гӕдытӕ. Гӕдыйыл сӕфт. Нӕ уыдонӕй. Гӕдыйыл дӕр ма сӕфтӕг куы уаид. Гӕдыйӕн та ис ныхтӕ. Цӕуӕм дарддӕр ӕмӕ ӕрдзӕй нал хизӕм мӕнмӕ. Нӕ арӕхстыстӕм, мӕнӕ сты. Амайы, сурыс, тӕдзы, кӕрды, тилыс, фыста, тӕрсӕм. Иууылдӕр мивдисджытӕ. Цы рӕстӕг цӕуынц, уымӕ де ргом аздах. Цы рӕстӕг цӕуынц, уымӕ. Цы рӕстӕг цӕуынц? Фыста, ага, ивгъуыд афон. О, уӕдӕ, уӕдӕ. Еры бамбӕрста. О, Мӕнӕ мӕ хъуыдытӕ иннӕрдӕм уыдысты. Давидӕн ӕй загътон, Диана, дӕуӕн дӕр ӕй зӕгъын, хуртӕ не хсӕдӕм, хуртӕ. Цӕуӕм дарддӕр, мӕ тӕртӕккӕ Диана зӕгъдзӕн, ды Давиды сӕрыл хӕцыс, зӕгъгӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Давид. Цыкола, Ӕрыдон, Мӕздӕг, Беслӕн, Дзӕуджыхъӕу, Дигора, Алагир. Цыкола. Цӕмӕ? Уый хъӕуы. О, федтай? Адон та горӕттӕ. Дарддӕр. Цӕттӕ дӕ? Мӕнӕ сты, Диана. Ныллӕг, бӕрзонд, рахиз, галиу, уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, пырх, дӕрӕн. Пырх дӕрӕн уӕд. О, пырх дӕрӕн. Антонимтӕ не сты. О, уыдон синонимтӕ сты иттӕг раст. Ӕмӕ Давиды дӕнцӕг. Мӕнӕ зӕронд, карджын, рынчын, ӕнӕниз, къӕдз, зылын, фӕтӕн, уӕрӕх. Карджын. Ам дӕр кӕд дыууӕ сты дӕ? Зӕронд карджын. Зӕронд карджын. Цӕмӕ? Зӕронд лӕг у, карджын лӕг у, ацӕргӕ лӕг у. Уыдон та сӕ нысаниуджытӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты. Дианӕйы найразы ныхмӕвӕрд уыдысты, адон та кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты. Федтай, Диана, Давиды сӕрыл чи хӕцы, уый? Нӕ хӕцы. Нӕ. Давид чайма баком. Рынчын ӕнӕниз. Рынчын ӕнӕниз уӕдӕ уыцы къордмӕ ницы бар дарынц. Раст. Ага. Ахицӕн ис нӕ цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд дӕр, фӕлӕ цалынмӕ иннӕ хатт тӕрхонгӕнӕгӕн йӕхицӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрын нӕ райдыдтон, уӕдмӕ абоны бӕрӕггӕнӕнтӕ зӕгъӕд. Цӕттӕ дӕн, ӕз цӕттӕ дӕн. Дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Хорз, мӕнӕ фӕйнӕ иу хатт сӕ галтӕ нал хӕцыдысты, фӕлӕ сӕ Юра нӕ ныууагъта уӕддӕр. Ӕй кодта размӕ ӕмӕ сын ӕй уӕддӕр бамбарын кодта ӕмӕ зӕгъын кодта. Йе руагӕх кӕнӕ скъуырдтаиккат фӕйнӕ иу хатт, уӕд фӕйнӕ дыууӕ баллы афыстай, ныр та уал фӕйнӕ иу ӕмӕ ӕрдӕг. Дыууӕйӕн дӕр иу ӕмӕ Иу ӕмӕ ӕрдӕг. Иу ӕмӕ ӕрдӕг. Иу ӕмӕ ӕрдджытӕ. Афтӕмӕй Давиды балтӕ авдмӕ схӕццӕ сты, Дианӕйӕн та ӕхсӕзы ӕрдӕг. Дианӕ Размӕ. Йафон хъӕуы. Размӕ. Фехъуыстай нӕ, Диана, дӕхӕдӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хорз. Ныр та фӕндзӕм хӕслӕвӕрды кой кӕнын мӕ зӕрды ис, ӕмӕ мах уыцы хӕслӕвӕрд уарзӕм тынг бирӕ. Тынг. Анжела цӕхӕраджын дӕ зӕрдыл лӕууы? Цы лӕууы, мама никуы ферох уыдзӕн. О. Цӕхӕраджын. Кӕс-ма, цӕмӕ уый ӕртӕккӕ бамбардзыстут сымах дӕр. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ахӕм гыццыл гӕххӕтты муртӕ мӕ къухы куы фӕзыны, уӕд адӕм бакатай кӕнынц. Ай, цы та нын ӕрхъуыды кодта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Фӕйнӕ иугай дзырды уын уӕ цур тӕккӕ рывӕрдзынӕн. Ӕмӕ уыцы дзырд куы бакӕсат, куы йӕ фенат, хосы минутӕй фӕстӕмӕ дзурӕн нал и. Фӕлӕ дзырды цы фысти, уый хъуамӕ дӕ ныхмӕлӕууӕгӕн бамбарын кӕнай. Уӕнгты змӕлдӕй, къухты змӕлдӕй, цӕсгомы цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ равдисгӕ, ӕрмӕст ӕнӕ дзургӕ. Диана, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Цӕттӕ дӕ, Давид, Дианӕмӕ кӕсынмӕ? Диана. Бакасти? Дзурӕн нал и, ӕрдӕлгоммӕ кодтай ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Феррика сржгӕй райдайон ам. Дзурӕн нӕй. Мӕнӕн дӕр дзурӕн нӕй. Дӕуӕн куыннӕ. Дӕуӕн и варианттӕ дӕр ма зӕгъӕм. Цавӕрдӕртӕ. Дон. Цӕййас у? Ноджыдӕр мӕ равдис искуыдты. Не зон, куыд. Дзурӕн нӕй. Куыд сӕ пайда кӕнынц, уый куы равдисай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бамбардзӕн. Хӕрыны О, о. Хӕргӕ у. Хӕргӕ у. Се ппӕт нӕ. Се ппӕт но. Дон. Русы ныхас иронау. Зӕгъӕм, куы руары, сӕрдыгон тынг куы руары, уӕд уый фӕстӕ бирӕтӕ агуылф кӕнынц къуылдымтӕ, быдыртӕм, цӕмӕй цы Аргуыбыргӕ равдисӕй кӕм зайы? Зӕххы. О. Къозо. О, кӕнӕ зокъо. Зокъо. Раст. Давид, дӕ рад ӕрхӕццӕ? Бакӕс ма ацы дзырд. Ӕрдӕлгом мекӕ, ӕмӕ дӕ хер хъуамӕ Диана ӕнӕдзургӕ бамбара. Телевизор. Хӕхбӕсты. Хӕхтӕ, афтӕ хӕхтӕ Уый хӕхтӕ, бамбӕрстон. уый хӕхтӕ, о. Хӕдзар. Ервад. Мӕсыг. О, мӕсыг. Федтай? Иттӕг раст. О, цымӕ мӕнӕ амӕн цытӕ кӕндзӕн ныртӕккӕ? Барӕй афтӕ Дӕ хорзӕх, дӕ хорзӕхӕй, Диана. Диана ж зоны, куыд равдисгӕ уый. Гӕнӕнимӕ мӕ раст нӕ бамбара. Мӕнмӕ иу хъуыдыйы, фӕлӕ мӕ раст куы нӕ бамбара. Дӕ хорзӕхӕй, Диана, хъусӕм дӕм ӕмӕ дӕм кӕсӕм. О, Давид Дзурӕн нӕй. Лӕмбынӕг дӕм кӕсын. Дзурӕн нӕй. Къаба. Рон. Ой, что амоны? Счета. О, фӕлӕ Штаг. Иумӕ цы хуыйнынц? Стджыты къорд иумӕ цы хуыйны? Стджыты хъӕубӕстӕ иумӕ цы хуыйны? Скелет. О, уырыссагау афтӕ. Иронау та Стӕгдар. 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 Исте кусӕг мӕхи акодтон. Цӕуӕм дарддӕр. Цӕуӕм дарддӕр. Диана цӕттӕ дӕ? Зонынмӕ? Давид та? Ӕмӕ уӕдӕ. Цъиу фӕтӕхы кӕна. Фӕлӕ фӕл тагъд ма кӕс абыргӕ амон. Ӕгӕр бирӕ цыдӕртӕ амоныс. Дӕхи ӕхсадтай. Дон. Ӕмӕ ӕхсгӕ дӕр ӕхсгӕ дӕр уый фенӕн и, банкъарӕн и. Мӕн ӕппӕты разӕй цы равдыста? Уый цы у? Хур? Тень? На-а. Къӕвда? О. Куы руары адӕймагыл, уӕд? Уыдон цы рцӕуы? Уыдон цы рцӕуы? Ныххуылыдз вӕййы, о, хуылыдз. Цӕуӕм дарддӕр. Цӕттӕ дӕ, Диана? Ӕмӕ уӕдӕ. Эй, Диана. Ӕртӕккӕ дыууӕ сау секунд бавдисдзӕн. Зарыс? Зарӕг? Йӕ цурты рауай-бауай кӕныс. Хъӕлӕс? Хъӕлӕс, о, кӕсыс? Ӕмӕ цымӕ куыд равдисдзӕн? Дӕ хорзӕхӕй, Давид. Ӕрдӕлгом мекӕ. Кӕс-ма. Ага, ага, ага. Цыдӕртӕ быйыс быйын. Ага. Къуымбил систа. О, къуымбил, кӕс-ма. Ӕз загътон, зӕгъын, ӕртӕккӕ фыстырдӕм фӕуыдзӕни, Давид, фӕлӕ марадз. Нал и гӕрдард ацыдаид. Фыстӕр дзы нал федтон ӕмӕ иу дӕр, мӕнӕ диссаг. Хорз, хъӕлдзӕг нын рауади нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Фӕлӕ цас хъӕлдзӕг, та ӕртӕккӕ фендзыстӕм. Уӕлӕ амбылдтой, амбылдтой. Амбылдтой, хо. Пантомимӕ архайынмӕ диссаг стут, о дыууӕ дӕр фӕйнӕ дыууӕ баллы ӕнӕгуырысхойӕ. Фӕйнӕ дыууӕ баллы? Ӕнӕгуырысхойӕ, афтӕмӕй иумӕйаг хыгъд у фарасты ӕмӕ асты мӕрдӕг. Фараст ӕмӕ асты мӕрдӕг? О, фараст баллы Давиды сты, асты мӕрдӕг Дианӕй. Уымӕн дыууӕ мӕрдӕг радтаин. Мӕ бон куыдӕй уӕд радтаин. Куыд фӕзӕгъынц, абон нӕ цӕстытӕ ацъынд кодтаиккам ӕмӕ афтӕ дӕр фӕуӕд, дӕр хорз у. Фӕлӕ, фӕлӕ уыцы хӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ абоны тӕрхонгӕнӕг мӕнӕн ныууагъта. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн куыд амонӕгӕн ис уыцы бар, цӕмӕй иу бал фӕстӕдӕр чи аззад, уымӕн ӕй мӕхи номӕй афтауон, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕмӕ бал дӕр нӕу хӕстӕй, бал ӕрдӕг йеддӕмӕ нӕу, ӕмӕ уый, куыд фӕзӕгъынц, йӕ кой аргъ дӕр нӕу. Уымӕн, уымӕ гӕсгӕ, Диана, ӕз дын уыцы бал ӕрдӕг ӕфтауын, афтӕмӕй нӕ иумӕйаг хыгъд хӕрӕгсастмӕ схӕццӕ ис, ӕмӕ уый цы амоны, зоныс, Диана? Иу райс рагъ стырдӕр уыцы. Кӕсыс, кӕсыс, федтай? Федтай? Уый та уый амоны, ӕмӕ иннӕ хатт нӕм куы рбафтат, ардӕм ацы студимӕ уӕд кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ лӕудзыстут, фӕлӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты Афтӕмӕй хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, ахӕм архайджытӕ. Ӕмӕ йод уӕлӕгдзинадмӕ уӕхӕдӕг уыцы ран хъуамӕ Разы стӕм. Уыцы ран хъуамӕ чидӕр фӕуӕлахиз уа. Уым нал уыдзӕни мӕнӕ хӕрӕгсаст ӕмӕ цыдӕртӕ. Разы стӕм. Хорз, дӕ бузныг уын. Кӕд ма уӕм исты зӕгъинӕгтӕ ис, уӕд нын ӕй ма бахӕлӕг кӕнут. Дӕ хорзӕхӕй, Диана. Ӕхсызгон мын уыдис ацы равдысты бацархайын. Махсӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ скодтон, мӕ гӕсгӕ ма ӕмбӕлдзыстӕм, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тынг тарстӕн. Уый сӕйрагдӕр у, зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, уый. Тынг тарстӕн, фӕлӕ бынтон афтӕ ӕвзӕр хабар нӕ рауади. Гайттыр ма бузныг Диана дӕ ныхӕсты тыххӕй. Давид, хъусӕм дӕм. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди ацы равдысты, ацы равдыстмӕ мӕ кӕй ӕрбахуыдтат. Ног бирӕ ныхӕстӕ базыдтон ӕмӕ арӕхдӕр кӕсдзынӕн ацы равдыстӕм. Емӕ гайддӕр ма. Бузныг, кӕд уӕхицӕн хатдзӕгтӕ скодтат, уӕд махӕн дӕр уый нӕ хӕс у. Стӕй канд сымах нӕ, фӕлӕ нӕм цӕмӕй чи кӕсы, уыдон дӕр ног цавӕрдӕр дзырдтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр налгӕй базоной. Сымахӕн бузныг, ӕмбӕлдзыстӕм та. Анжела, дӕуӕн дӕр бузныг, кӕй та нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Нӕ зивӕг нӕм ӕрбауайыс мӕ дын уӕдӕ Тынг ӕхсызгон мын вӕййы. Фӕлӕ нӕм лӕвӕрттӕ дӕр нӕм кӕд хӕццӕ кӕнид. Кӕндзысты, кӕндзысты, нӕмӕнг. Емӕ уӕдӕ хорз. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, чи нӕм каст, уыдонӕн. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уын нӕ абоны фембӕлд фӕпайда. Уый мах нымайӕм нӕ сӕйрагдӕр нысаныл. Мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, уыдоны рӕнхъыты балӕууын уӕ бон у сымахӕн дӕр. Дӕттӕм уын уӕхи бавзарыны фадат. Ӕвдисӕм та уын нӕ телефоны номыр. Ныртӕккӕ йӕ уынут уӕ экрантыл. Дзурут нӕм, дуӕрттӕ нӕм хойут, тырнут нӕм студимӕ. Фӕстӕмӕ уӕ нӕ аздахдзыстӕм. Хуымгӕнӕны мӕйы райдианмӕ ӕрхӕццӕ стӕм ӕмӕ уын нӕ программӕйы сфӕлдыстадон къорды номӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ хуыздӕр бӕллицты хуымтӕ цъӕхвӕлыстой. Афтӕмӕй уал хӕрзизӕр ут, цардон мӕ мидбылты худӕд. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.